Hadia manö hö Ama Dewi, mondrino-ndrino ra furi gö ba kaoni-kaoni göi ndra'o. Odadao ua. Wow. Ina Dewi. Imane-mane dödögu sa'ae. Faigi khöda Dewi, möi bua-bua ia. Irugi 15 fakhe. Hawisa wö ina tafonowalu ia. Ate ya'ia wö ya'ö Ama Dewi. Andrö börö me buhuna so zameme'e li khönia. Hawisa menurut ya'ugö? Te abölö baga wö hö Ama Dewi. Tafaigi göi ita mo'acua sa'ae. Baga na mo tabe nihalö ba ta'ila göi ma'uwuda. Andrö. Na so zakaoni ita, kake nene. Eh, Dewi. Ya, Pa. Ai nonogu. Sabata wa, Pa, e. Wa, falio ke. Lau, Pa. Pa, ice ya idrao. Hadia hö, Ama? Odadao anakku. Eh, Ama. Ya'e wö ijasaku, atö nubini-biniku no mai ba lamari. La? Ijasaku mai SMP si no döfi sa'ae moteta mania bakha ba lamari ndrö. Ba tödöku me no usöndra ia omasido utohugö sikola SMA ba ndröfi ndre. He noku, he alawa sikola, ba hado bodoku ba khönia bö'ö, bö'ö, bö'ö dania hö. Mama facuno darua gamamau ma'e wö'i. So zameme'e khöu li. Ba mabe dökö nihalö. Hewisa wö'i nihö. Hadia wa me nihalö, Ama? Sibaka wö'ö noku. Niŵa'ögu möido sikola, utohugö sikola ba ndröfi ha. Niŵa'ögu khöu wö'i, mabe dökö nihalö. Bisa, bisa kö. Ya, ya, ba niŵa'ö na mamono nogu. Ba mahemolu, ba höna-hönagö dökö so ira. Ma'ila ma'uwuma ba nogu. Eh, Ama, omasido utohugö sikola SMA. Lö karua sikola noku. Omasido möi nihalö. Omasido möi tohugö sikola SMA. Ami mödökö halö. Eh, mi dögöno. Eh, mi dögöno. Ada nono ai, nono. Ya, kan cacua. Inaku, amaku, mötörai ira manö. Hana ndrögö ba Dewi, hana megege'ö. No dadao, dadao, dadao. Hana fatunö khögu, hana megege ndra'ugö. Labe'e do nihalö ira amagu, awö nasa 15 fakhe. Ha? Awö nasa 15 fakhe ndra'ugö ba labe'e ya'ugö nihalö. He suama, no wöi Dewi be gege wöi fusi wangera-ngerau wöi ine. Aine, tetap sofu ba wangera-ngera wöi ine ketua ada komisi pemuda wöi Dewi. Aine, aine, möi ita wöi ine, aine, no, be gege sa'ae, aine. Ira talifusö si no owulo ba zi ma'ökhö andre, u'owai ita fefu, Ya'ahowu. Ya'ahowu. Shalom. Shalom. Ohitö dödö sibai wa'owuloda ba zi ma'ökhö andre, ya'ia mo'amakhaita ba zasese tarongo, salua ba gotalua ngasi zi bohou ebua ba ginötö andre, ya'ia da'ö ba wame'e nihalö ono alawe si lö na ikha maboto. Ma zui famangowalu nono matua si lö na ikha maboto. Molo'ö goigoi si no larakö ba negarada ua negara Indonesia andre, wa ono alawe tola labe'e ia nihalö na no ikhamö dösipinia sa'ae 19 fakhe. Eluahania na lö nasa nono alawe andrö ikhamö döfinia 19 fakhe, tebai labe'e nihalö. Börö zi manö da'ö, ya'ita sa'ae ngasi si bohou ebua, böi so khöda wa'ata'u na so zatuada, ifaso ita wame'e nihalö na lö nasa ikhamö botoda. Börö me so sa'ae undang-undang si no larakö ba negarada, negara Indonesia. Manötöna sibai dödöda, ya'ita, ngasi zi bohou ebua, ta'osarao dödöda, ta'osambuazö ndrada, tatibagö. Zi mane da'ö böi tatehe sa'ae alua ba gotalua da'e ita ngasi zi bohou ebua. Matötöna göi, ya'ami satuama satua ndraono. Ena'ö göi mihakhösi tödö ya'aga ngasi zi bohou ebua andre. Ena'ö böi tekiko göi wa'aurima, böi aekhu lumana wa'aurima, me na ya'aga na lö ikhamö era'erama, lö ikhamö botoma, ba lö nasa ma'ila mangawurisi wa'aurima ba wongambatö, me ahulö dania mibe'e ndra'aga nihalö, ahulö dania mifangowalu ndra'aga na ya'aga ono matua. Da'ö sibai dötönaföma ya'aga ngasi zi bohou ebua andre khöra satuama. Ena'ö sa'ae böi alua wame'e nihalö andre na lö nasa ikhamö boto. Gofu heza so mbanua, tenga ha ba mbanuada andre, na tola ba zi sagörö ölia ulidanö andre. Hulö sibai khö da'ö zi amaedola gangalua dödöma ya'aga ngasi zi bohou ebua andre, khömi ya'ami satuama satua ndraono, ba ya itolo ita Lowalangi, ya tefahowu'ö ita fefu, irege sohahau tödö ita, ba sowuawua tödö ita fefu, ba gofanöŵa wa'aurida, ba wekolida ba gulidanö. Hulö zi manö u'owai ita fefu, ya'ahowu!